framöndan eru blómstrandi dagar í Hveragerði og þetta er ávallt stór og þrælskemmtileg hátíð. Og á línunni Jóhanna Margrét. Komdu sæl. Blessar sæl. Herðu, þetta stóra hátíðin sem allir bíða eftir. Já, þetta alltaf brest á. Þetta verður alveg sérstaklega skemmtilegt eins og alltaf. Já, já. Eigum við að þetta hefst nú á morgunni það ekki? Eigum við að hoppa aðeins í hvað er framundan? Já, við byrjum svona í róleheitum á fimmtudeginum, það svona aðalega sýningaropnanir, svo okkar árlega brekkurhlaup líka, það í umsjón skokkhópsins. Það með þrjár brekkur bæjarins og hlaupum þær. Já. Þannig að það svona bara orðin hefð. Það nú hægt að finna... Svona í róliheitum hefstdagskráin svona á föstu deginum og okkar aðal og stresti dagur er laugardagurinn. Já, já, nákvæmlega. Já. Og það eru auðvitað ísdagur mikli sem að margir býði eftir og sérstaklega þessum ólíkinda brögðum. Já, það alltaf mjög spennandi að koma á ísdaginn og forvitnast hvað verði í boði og það hvað, kamelmjólkur ís, gráða ástaís, grískur jógurtís, popkortsís, misingsís já bara sem dæmi já, já þetta verður eitthvað rosalegt það eitthvað flott auglýsing sem að Kjöri sendi frá sér hérna með kameldýrónum og í eyðumörkinni hún bara æðist hún kemur mjög flott út mjög flott, virkilega flott en þetta eru skemmtileg brögð sem verður hérna já, mjög svo og svo bara afskaplega gaman hvað þjónustu hérna fyrirtæki í bænum, taka virkan þátt og erum með dundur tilboð og margir bjóð upp á ýmsar uppákomur þannig að það svona lifandi stemning út allan bæ Já. Alla helgina. Akkurat. Ég sé hérna, Jóhanna, inn á hverigeri.is þar sem ég að skoða dagskrána að þar já, fjólublár flippi spilandi flakkarar verða á ferð með gítarinn á laugardaginn. Já, það eru tveir snillingar hérna í bænum. Það hann Hafi, Auðuns og Gaugi. Já. Og þeir ætla bara ganga og svona í kringum aðalgötuna og tegja sig svona aðeins út frá henni og stilla sér upp bara og spila gítarinn og syngja. Bara hér og þar? Hér og þar. Þetta skemmtilegt. Þeir gerðu þetta fyrir tveimur eða þremur árum og þetta fyrir því góðan jarðveg þannig að við sem endur taka leikinn. Auðvitað. Já. Þetta býr til ekkert annað en nema bara góða og skemmtilega stemningu. Bara skemmtilega stemning, sko. Hvað með Eden-planið? Verðurðu með dagskrá þar? Já, við vorum svo ánægð þegar við byrjum á því að við hættum því ekkert. Nei. Og við erum með skottsölu og flóamarkað, það verður þarna útiplaninu. Síðan verður hérna hundasýning, það verða þarna sérstakir hundar sem eru vanir að draga vagla og ýmislegt á eftir sér og þeir bjóða gestum, bæði börnum og fullorðnum upp á smá ferð. Þannig að það verður svolítið skemmtilegt. Frábært. Þannig kemur að Jóns í svörtum fötum, hann ætti að syngja nokkur lög með gítarspili. Já, hann ætti nú að geta að gert það. Já, hann alveg getur það, það vitum við. Já, já. Og síðan þarna bara lifandi og skemmtileg tískusýning. Við erum með tvær búðir, það hérna Lindin og Selfossi og Álnavörubúðin hérna í Hveragerði. Sem að lána sýningadömunum tvö. Glæsilegt. Og síðan náttúrulega afskaplega flottir uppistandandi veggir í Eden. Þeir eru mynd skreittir af honum Örvari Árdal. Snillingur? Já, hann snillingur og hann núna með sýningu í bókasafninu helgina. Ok. Og það rosalega fjölbreytt sýningaflóran helgina. Bæði eru bæjarbúar að bjóða heim og það nefnilega gaman ef þið opni kortið af hveragerði.is. Þar yfirlit yfir alla sýningar og galleiði opnanir. Já, akkurat. Og það bara óvanalega flott flóra sem opin í ár. Þannig að laugardagurinn þetta eins og þú sagðir, hann er stærstur þráttur að það sé frábær dagskrá alla dagana. Já, alla daga flott dagskrá og sunnudagurinn líka mjög flokkir, sko. Og svo... Það kannski nýlut að hjá okkur á laugardagskvöldina, en nú ættum við að vera með tónleika á undan brekkusöng og við erum með stórsveitina sko Valdimar og Hljómsveit það svakaleg sveit þannig að það rosalega gaman og við erum með brekkusöngin með Solmiti Hólm þetta árið og svo náttúrulega stór glæsileg flugeldasýning alltaf hér við hjálpa sveitinu og ég segi alltaf þeir toppa sig ár eftir ár og það engin lígi, það alltaf rosalega glæsileg hjá við flugeldasýning já, það það sem að fólk hefur talað að þetta sé
ég bara eins og segir, stór glæsileg sýning. Já, hún alveg rosalega flott hér. Þeir eru duglega að safna. Já, þeir eru það. Svo líka með mjög flott eins og segir á sunnudeginum og það hérna leikhópurinn Lotta og við erum með líka Hotel Örk býður í grillveslu og DJ sundlöðapartí. Þannig tónleikar í listi, hérna, listasafni í Árnesinga. Þar verður, eins og ég segi, bassi í mánum og fjölskylda. Já. Alla dóttirinn og Unnur Birna og Sigga Birna og fleiri, Jóhann Vignir. Þetta er kendilegt. Það er kendilega og fjölbrið dagskrá. Fjölað á ímið fljóðfæru og sungið með. Fjölskyldu partí. Já, og síðan hérna kvöldi þá það sætabröðsdrengirnir og stórsöngvararnir, Gissur Páll, Bergþór Pálsson, Hlöðver og Viðar Gunnarsson á samt tíanista. En já. Blómstrandi dag í Hveragerðiskirkju klukkan 20. Og svo líka nýlundan með jazz og blúsháttíðan okkar sem erður í hérna Hótel Örk. Framkvæmdastjóri þeirra háttíðar Páll Sveinsson og hann nú líka í hljómlistafélaginu sem kemur fram á laugardeginum. Jú, hann nú líka í svörtum fötum. Og í svörtum fötum, allt sjálfsögðu. Þannig að ég held að það verið svolítið skemmtilegt að setjast niður og hlusta jazz og blús. Já, heldur betur. Þessi hátíð verður á föstudagskvöldið. Já. Og þarna koma... Svo náttúrulega kaffi rós líka með uppákomur, eins og þar koma fram eins og Ingo Veðurguð og eiginlega þeir byrja á fimmtudagskvöldinu með sól og hól. Og svo Ingo Veðurguð á föstudagskvöldinu þarna með 11 leitið. Já. Og svo alltaf miljandi stuð þar bara alla helgina líka. Já, sjálfsögðu. Sjálfsögðu. En aðeins með þessa blúsháttíð, því þú segir, þetta náttúrulega nýlenda og gaman að tvinna þessu saman og þarna koma fram frábæri tónlistamenn, blúsveit Jonna Ólafs, þekkja hann margir úr Pelikan. Já, Jonni Ólafs, hann þarna úr Pelikan og Halldór Braga, sem þekktur úr vinir Dóra, og Bibi and the Bluebirds, þetta líka frægsveit. Jú. Og svo erum flottja söngkonum við Vigdís Ásgeirsdóttir. Og smáuröfnir, þetta er gríðarlega vöndu og flott dagskrá. Og þetta er svona samstarfsverkefni Hljómlistafélagsins og Hótels Askar og Hveragerðisbæjar. Já. Og var styrkt af menningaráði Suðurlands. Algjörlega. Þannig að þetta er bara, við erum eiginlega bara afskaplega ána með dagskrána og hérna. Já, þetta var lítur vel út. Lítur vel út og ég held að þetta verður bara mjög skemmtilegt. Algjörlega. Ístafurinn þarna verða náttúrulega Gunni Helga, Jói G og Ingo og Hreysti þrödd Hjalta Úrsus, það er alltaf skemmtilegt. Hreysti bara kemur orðið á hverju ári og alltaf með svolítið húllum hæg kringum fyrir Hreystibrautina. Hann er bara fastur liður en svo einulega. Hann er bara fastur liður. Og svo reyndar bættist einmitt líka við, svona vegna svo þau eru nú svo hross. Hálkjör hrótt, það eru svo hraust í kroppi tengli. Já. Þegar ég ætla að skella á innan til hans móti sem að hefta föstudag og annar keppnisdagur verður á laugardeginum, þannig að það verður líka gaman að fylgjast með því. Algjörlega. Hvort við verðum ekki með heimsleika hótt þarna innan bort. Já, ég gerir ráð fyrir því. Ég gerir ráð fyrir því líka. Þannig að þetta lofa góðu og fólk getur farið inn á hverekeri.is til þess að skoða og finna eitthvað skemmtilegt og merkja við sem menn að skoða. Algjörlega, og hvetja fólk til þess að vera með og taka þátt. Já, og kynna sig vel allar sýningar og gallerí opnanir á kortunum sem þarna líka á heimasíðun. Algjörlega. Jóhanna Margrét, takk fyrir þetta og við eigum nú eftir að hittast helgina. Já, við ætlum að vera í helgina og vonandi sem flestir. Suðurland FM verður í beinni hérna eins og öll síðustu ár. Þið verðu í betni á laugardeginum. Já. Alveg frábetni. Frábært, þetta er spennandi, ég laka til. Takk fyrir þetta. Takk Takk. Já. Bless.